Mizo Convention tei Nagorik Suraksha Moncho khairokma kwrwi khe pun tok wak hai khe buwi bwtharkha Tiprasa fireman Biswajit Debbarmano. O bwtharmung bai Tiprasa dophani khao tabuk jolimung thamchi kupulung. Abono gosiwi nai maliya Tiprasa dophani lukurok. Aboni bwthaino tabuk Tripura haste kitingwi khorang sokom laijak, "We want justice." Haini bai Biswajit Debbarmano bwtharnairokno romwi kwrak majra rwna sanmung twiwi khorang tisakha Mungia kami 34 Mile amchaio TPF ni twidulmung bai amchaini lukurok. Justice manya hwnkhe choba khlai thangnai. Biswajit Debbarmano bwtharnairokno romwi majra riya hwnkhe phainai salo choba teibo tornai, khorang sokoromkha dophani lukurok. Commission go back! Go back, go back! Nagorik Suraksha Mancha go back! Go back, go back! Mizo Commission hai hai! Hai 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 hai! Nagorik Suraksha Mancha hai hai! Hai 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 hai! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Takhuk Biswajit Debbarma salka thangno wak tok hai khe bwtharmano se abono justice marino! Marino, marino! Jati jati bichar khe ma khaino! Ma khaino, ma khaino! Eki choba cholino! Cholino, cholino! Eki choba cholino! Cholino, cholino! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Borok dopha ai lotho! Ai lotho, ai lotho! Borok dopha ai lotho! Ai lotho, ai lotho! Chini All Tripura ni youth ni organizing secretary, hwnkhe chwng tini je 21 tarikgo chini takhuk je fire service ni khoroksa Tiprasa, bo 21 tarikgo je Mizo Convention and Nagorik Suraksha Moncho rok kaisa bongni kaisa Bru displaced rokno borok settlement ni bagwi borok je borokno oro narwkya hinwi yakhwnwi je program khaimani dino bo 2 din bagwi suti nahawi nogo thamani bo bongni je program bo manjakya yakhwnwi borokno je swi tok no phano se chwng amtwi hai khe buma nukya kho. Takhuk Biswajit Debbarmano borok Mizo Convention and Nagorik Suraksha Moncho rok swi tok hai khe buthamani no chwng na justice manani bagwi chwng tini o jaga 34 Mile o chwng jotono nini ani hinyawi TPF ni, chini TPF through te jotono thansa khai, Tiprasa thansa khai chwng abono justice ni bagwi chwng o je chwng je chini Biswajit Debbarmano bwthanai rokno rombui yakhwnwi borokno phasi ba arrest ni bagwi chwng o jaga tini program khaimani, hwnkhe chini o program no chwng o jaga chwng kaham kwrwng khaino jotono, kaham kwrwng khai jotono wngkha khaino chwng jotono chwng taksa jora tei chwng paithago chini program thang tongkha, hwnkhe chwng tei srapsa rokni hwnkhe chwng yakarwi rwnai. Taksa jora tei o jaga kuno mane nilibiri khaino chwng successful khaino chini program khai phaikha. Bo malkhung rok lai rikha norok tini nang Chwng o jaga chwng ambulance, hwnkhe chini police, hwnkhe chwng jara rugi tongnai rokno, hwnkhe jara tabuk to sadini season ba kairabari rok tongo, borokno chwng kaham kwrwng khe lai riwi yakhwnwi chwng pai rikha. Tei kisa swngmung, nini je norokni TPF mothani bwkhak tei norokni sanmung rajya sarkar ya khe bo India government ni thani je Biswajit Debbarmano bui butharnai rokni against o kendro sarkar ya khe bo rajya sarkar borokno saja sasti mannai, abole tini norokni bondo ni kitingwi kebo o hasteni haphangni bwkhaktwi kebo norokno naimwthang rok phaphaikha, norok bai malainani bobo hai koktwma rok mankha. Hwnkhe chwng hwnkhe to tabuk o jaga hwnkhe to sokphaiya kho, hwnkhe chini TPF ni founder tongo, borok kubun jaga o wngkha khaikha, manjakha, hwnkhe o jaga rogo kaisa chwng tini suk jora, tak suk jora tei chwng oro ni phurmaya kho, hai phano chwng usuk bai choba thakya, chwng je justice maya sa jora tei chini takhuk Biswajit Debbarmani justice maya sa jora tei chwng andolon kotor khe khai thanai teibo. Chwng mo hwnkhe first si khai kho chwng. Moni sile teibo andolon kotor khai jodi justice maya hwnkhe, bini bichar maya hwnkhe, chwng je Biswajit Debbarmano, takhuk Biswajit Debbarmano bwthanai rokno jodi arrest khaiya ba phasi khaiya hwnkhe, chwng teibo andolon kotor bo thanai, chwng yakhaya, chwng Tiprasa, chwng wngkoi tongya, chwng teibo andolon kotor khe khainai, chwng domon khai tongya. Chwng 70 bosor naikhe borokno chwng satok pitok khaijakmang khaijakmang, chwng tabuk khe tei soiliya, chwng joto soi tongo hwnkhe chwng aswkno khaijago. Hwnkhe chwng tabuk khe tei soiliya, teibo choba khatok khainai jodi chwng mo chini je o je justice jodi chwng maya hwnkhe chwng teibo choba kotor khainai. We want justice! We want justice! We want justice! Biswajit Debbarmano bwtharnairokno dakti dakti greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Biswajit Debbarmano bwtharnairokno dakti dakti greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Biswajit Debbarmano bwtharnairokno dakti dakti greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Biswajit Debbarmano bwtharnairokno dakti dakti greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, Choba kotor cholinai. Biswajit Debbarma হত্যাকারীকে অতি সত্বর গ্রেপ্তার করতে হবে। বিশ্বজিৎ দেববর্মা হত্যাকারীকে অতি সত্বর গ্রেপ্তার করতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে সংগ্রাম। বিশ্বজিৎ দেববর্মা হত্যাকারীকে 12 ঘন্টার মধ্যে গ্রেপ্তার করতে হবে। বিশ্বজিৎ দেববর্মা হত্যাকারীকে 12 ঘন্টার মধ্যে গ্রেপ্তার করতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে সংগ্রাম। মিজো কনভেনশন হুঁশিয়ার। মিজো কনভেনশন হুঁশিয়ার। মিজো কনভেনশন হুঁশিয়ার। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ হুঁশিয়ার। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ হুঁশিয়ার। Chini ha. Chini ha. We want. We want. Kok sabai maya na, kok khe ma hai nang ya, kok khe sa ni bai. Mizo Convention go back! Go back, go back! Go back!